alaikum warahmatullah wabarakatuh. Hás gorí onora uggwá bái Uki Mong. Aijja ARN TV News or torfóttu aijja arekbar házir óiyi, aijja 15 tarík, 4 mac, 2025. Aijja kessú engila bidecór hóbor loiyóre onora mottún zeddúr fari eddúr hoiyúm, kessú Bormar militarir babote hoiyúm. Ar yar babote kessú Donald Trump or ar engila zendiki Palestinor modé dó beca beci Gazar modé manúic ókkol mari féle de inor babote, Bangladecor babote kessú hoiyúm buli aca gorír. Ze foóila sátor modé militarir torfóttu 2017 salor modé militariye zendiki Rohingyare kotol am dó genocide goijjé de inor mosolare engila Argentina court or modé dó ICC modé kes soler de inor babote beca beci engila Bormar miyolai hóde ibare ICC ttu dó Argentina court ottu wari ókkol bair goríyore ibare zeddúrot fare eddúrot dóribolla buliyóre engila wari ókkol bair goijjé de. Ar beca beci ibare engila ziyót za, ziyót lot fai iyór modé dóribolla buli engila order diya giyé. Ar kintu ziba niki engila Bormar hókumot ziba niki miyolai asé itare zoldittú dóribolla buliyóre ICC ttu dó Argentina court ottu zoldi ibare dóribolla action lodde yíano dahá giyé. Ar engila ibar torfóttu zendiki engila ibar nefredore ibaye beca beci engila mozbutor sáte ham gorédde ar ibaye engila militari hókumot tiki faribólla buliyóre ar engila búthor modé ziti faribólla buliyóre engila zendiki ibar business ókkol ibar zendiki engila decór modé engila busale zendiki luksán óiye inore yar age zengila accíl engila ttu aró dugunna goríyore engila bani der hoódde engila beca beci Arkanottún báiyainde añáráre report goijjé. Ar engila zendiki ibaye ham ókkol goríbo de asé engila mumika tuwar kiyam ókkol ar engila musolmanor gór ókkol zin báñgi giyé inore nogorér, ar zendiki Mog ókkol gór báñgi giyé inore zasé wafes bani der, ar zendiki engila decór modé luksán óiye de asé sisbis ókkol inore torki engila cesta gorér banibólla buliyóre engila zendiki hóti óiye inore mumika hamore engila barai loizar hoódde yíano zana giyé. Ar engila militarir torfóttun beca beci engila Arkanor bútore zaiyóre hókumot gorí nofaribó de yían sugé dekédde yíanolla buliyóre militarir torfóttu Mog bagire engila Arkan hóde yían gosái dibolla tarár torfót dormiyanor modé kucíc ógera gorédde ar Bormar hókumot miyolai loi ziba Tueme Naing asé itar torfóttun engila tarár dormiyanor modé Arkanore Tueme Naingor átor modé gosái dibolla buliyóre miyolaingor torfóttun ibare dawot diya giyé buli hoiyóre uggwá dhoóñr NLD midiyar modé leikké de yíanttún zana giyé. Ar engila beca beci militarir torfóttu engila nefredore engila beca beci engila torki goríbolla ar engila mumika ham zendiki gorá fore inore goríbolla ar engila larair saman ókkol beca beci jet plane ókkol uottú zendiki hamla goré de asé inore engila militari hókumote engila Raciar torfóttu de Cinar torfóttun beca beci jet plane ókkol nefredor modé engila ibar ziyán niki airport asé yíanor modé beca beci aner hoódde engila yó zana giyé. Ar añárar torfóttun beca beci mozbutor sáte añára hókumot no tákile añárar torfóttun ziba miyolai militari hókumot ziba asé iba añárar decór modé añára tikiyum buli hoiyóre añára búthor modé zitiyum buli hoiyóre engila miyolaingor torfóttun hoódde yó dahá giyé. Ar engila beca beci engila zendiki engila Mandalay modé dó Eraudir modé engila zai zaiyóre ibaye engila dawotore dedde ar engila gorib gondare modot ógera gorér hoódde engila militarir torfóttun beca beci dahá za, kintu ibaye engila zendiki ham ókkol gorér militarir hamor modé golaibólla buliyóre engila zendiki engila 12 bosór uore engila fuain ókkol Mog ókkol asé de asé Borma koum asé de asé itarar engila hamot golaibólla buliyóre itarar torfóttun kucíc gorér nam goram engila nizor nam, bafor nam, mar nam, itarar zendiki engila ID ar citizenship card ziyán asé yíanor nombor só lekí loiyóre militari balangor modé tuliyóre itarare hókumotor hamot golaibólla buliyóre engila militarir torfóttun beca beci kucíc gorédde yíano zana giyé. Ar yar babote zendiki Bangladecor modé ziba niki engila Israilor biruddé zendiki engila demand ókkol protest ókkol gorédde asé, ar Israilor jinis ókkol kessú thaimor modé zodi Bangladecor modé táke dói tákile ze tará niki use goré itarare furafur action loi zaibó zoldittú zoldi. Zendiki Israilor malfottor ókkol asé de asé inore beca beci engila bondó gorá foribó, ar inore tákile furat de felaibó. Ar engila zendiki Israilor biruddé zendiki engila ham ókkol goré, zendiki ziín niki Israilor ziín niki embasi ókkol asé, ítararé Bangladecóttu nili zaibólla bóliyoré órdar goijjé dé yíano zanaiyé. Ar Israil loiyóre honókkán ham nogoríbolla, ziín niki íngila Israilor modé zetará niki íngila Musúlman koumoré fúrai féle dé yíanolla bóli añára becá-becí naforot gorí, añára inkar gorí bóli hoiyóre Bangladecór hókumotor fottuddá fablikor torfóttun dhimán ókkol, protest ókkol gorédde yíano daházar. Kiyólla hoilé Bangladecót yían ekkán becá-becí zonogon manúic bicí, ar íngila Musúlman dec dé yíanolla bóli hár ekkán Musúlman decór modé rifuzi Musúlmanoré zulúm gorédde yíanor abas ókkol tulí aiyédde yíanor modé Bangladecór íngila becá-becí ziyán niki Musúlman dec asé dé asé, ítara becá-becí Bangladecór govarmentor uddá fablik ókkole welkam goijjé. Ar íngila mumikká zedún niki Ruáingga decóitta bái boináin asó, Arkanor modé, Folostinor modé zedún niki Musúlman duniyai bóre basi asó dé asó, onorá Bangladecór manúic ókkolólla hás gorí fañs ottó nomásor modé cúkuriya adai goríba. Kiyólla Indiyar hókumote íngila becá-becí íngila Folostinor modé Israile bumbari gorédde, manúic mari féledde yíanoré zanoré forba nogoríyoré Israilor biruddé tíyaiyóre Folostinor manúic ókkolóre basaibálla bóliyoré íngila ziín niki Israilor biruddé tíyaiyóre larái goríbolla bóliyoré íngila Bangladecór govarment ókkol íngila éçe foóñiccé goi dé daházar. Ar ítarar torfóttun din bodin íngila Hamas loiyóre Hezbollah loi miliyóre ar Iranor fous ókkol loiyóre íngila mocora goríyoré ítara Israilor biruddé hámla gorédde becá-becí daházar. Kintu Bangladecór hókumote íngila aziya Israilor jet filin ziyán niki íngila uottú íngila boiyar mare, ar iínoré zasé diyanoré fúçai diyé hoódde yíano leikké dé íntun zanaiyé. Aró becá-becí dua goré. Ar íngila ziín niki Yomonor ziín niki fous ókkol asé, ítara Israiloré becá-becí hámla gorédde, éçe bútore ziyán niki íngila TC hoiyóre ziyán niki town asé, yíanor modé becá-becí Yomonor torfóttun íngila ziín niki Israilor 20 lak kuthi thiañr foijjonto édun thiañr luksán goijjé, kintu Yomonor modé yó becá-becí bumbari ókkol hámla ókkol goijjé dé, éçe bútore kissú Yomonor torfóttu becá-becí íngila bilding ógora ókkol kissú zaga ókkolor modé dhoóñr dhoóñr hátiya maijjé dé yíanor zoriya becá-becí kissú luksán óiye dé éçe íntun yó dahá giyé. Aró íngila becá-becí ziín niki íngila zaga ókkolor modé ítara ziín niki zaga ókkol toiyari goijjé dé asé, laráir suru saman ókkol banade, íngila protekcon ziín goré, ar íngila ziín niki ham ókkol goré, tará Yomonor modé, ei iínor modé ítara Israilor torfóttun íngila ítara íin fúçai dibálla bóliyoré Israilor torfóttu kucíc gorédde yíano zana giyé. Ar Yomone hoódde tuáñra zingilla hóti goríba goró, añára loiyóre tuáñra bazito sódde tákile tuáñra Israil fúçadde basito nodiyum bóli hoiyóre yó Yomonor torfóttun íngila Israilor Netanyahuré íngila zuab diyé dé íntun zana giyé. Aró íngila becá-becí kiyólla hoilé Folostinor Hamas uddá Hezbollaye íngila Israiloré biruddé tíyaiyóre íngila becá-becí ham ókkol gorédde daházar, kintu Hezbollaye aziya Israilor fous 120 zon foijjonto íngila jahannamor modé foóñsai diyé, 30 zonor uore foijjonto íngila Hezbollaye Israilor fousoré ziañta dóriyoré íngila ziín niki miçir bútore íngila gañraiyé dé dahá giyé, kintu bídibi onoráre di nofarér, kintu kiyólla hoilé didde ói tákile íngila YouTube kumpaniye íngila risib nogoré ar kopirait mare dé yíanolla bóli onoráre añára dahái nofarí. Kiyólla hoilé ziín niki íngila añára Telegram modé zaiyóre onorá zudi añára link át diyé, onorá link átot zai, onorá Telegram modé zaiyóre zai sai faribá. Kintu kiyólla hoilé Hamasor torfóttun becá-becí íngila bumbari gorédde yó daházar, kintu kiyólla hoilé ehón ziín niki Musúlman dec ókkol asé dé asé, ítara yó becá-becí íngila Israilor biruddé tíyaiyé dé daházar. Ar becá-becí íngila ziín niki Malaysiar hókumot asé, zibá niki Prime Minister Anwar Ibrahim asé, íbaye mumikká ICC zimma adai goríbo dé éçe bútore foóila cúrur modé Ruáingar babote ham goríbo. Ar yar babote ziín niki íngila Bormar hókumot Min Aung Hlaingoré ICC tulíyoré furafuri sáza di zaibo dé, yíanoré becá-becí kucíc goijjé. Ar íngila ziín niki íngila zibá niki Iranor Prime Minister asé, íbaye íngila becá-becí zibá niki Amerikanor Donald Trump asé, íbaré becá-becí zuab diyé. Zodi larái bon nogoródde ói tákile añár loiyóre bazi faribí tui, aññí tor dók inoré aññí forba nogorí. Zodi mane tui zodi añár loi bazódde ói tákile tor dec sáf gorí lussán gorí diyum de yíano zasé, zibá néki Iranor Prime Minister asé, ibáye zibá Donald Trump asé, ibáre íngila dómki diyé de yíano zanai giyé. Ar zibá néki íngila Canadar Prime Minister, zibá néki Netanyahu asé, ítare becá-becí dómki ókkol, tui zodi íngila Folostin uddá Gazar larái bondó nogoródde ói tákile, duniyar musúlman ókkole becá-becí toré íngila inkar ókkol gorédde dahá zar, tottú zoldittú zoldi larái bondó gorá foribó, e larái ibá bondó nogoródde óile tor uore decólla hóti asé buli hoiyóre íbar torfóttu hoódde yían zanai.